Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried ambell i hen gwestiwn arholiad ar theoremau'r cylch sydd yn addas ar gyfer yr haen uwch. Ac fel atgoffyn, dyma ni yr 8 theorem cylch sydd yn gallu ymddangos ar yr haen uwch. Mi wnawn ni ddefnyddio ambell un o'r hein yn y fideo sydd yn dilyn. Dyma ni'r cwestiwn gyntaf, cwestiwn y syml iawn, darganfyddwch faint ongl x. Felly, beth gyda ni fan hyn ydy cylch, a wedyn mae gyda ni 4 ochr cylchol yn fan hyn, 4 pwynt, 4 ochr ar y cylch, a wedyn mae gyda ni ongl x ac ongl 3x wedi cael ei farcio. Wel, mae gyda ni theorem cylch sy'n deitha ni bod ongla cyferbyn 4 ochr cylchol yn adio fyny i 180 grad. Ac felly, yn fan hyn, fyddai ddweud fod x adio y 3x yn gorfod dweud cyfanswm 180 gradd iddo fi. Casglu terma, x a 3x yn 4x, felly 4x yn 180 gradd. X felly yn cael ei gyfrifo drwy gychwyn efo'r 180 gradd, a rhannu fe fo'n yn 4 darn, dyna neu hyn drwy haneru y 180, 90, a haneru eto i gael yr ateb dwi isio, sydd yn 45 gradd. Yr ail gwestiwn sydd gen i fi yn y fideo yma ydy'r un yma. Yn y diagram, O yw canol y cylch ac mae OB yn barolel i'r tangiad yn X sy'n cael ei ddangos yn fan hyn. Dyn ni eisiau ffeindio maint yr ongl DAB. Felly sa'n farcio yn y fan hyn o'n DAB ydy'r ongl yma i gyd yn fan hyn. Dyn ni angen dangos unrhyw ongla rydyn ni'n ei cyfrifo. Na hefyd, dyw ddim wedi cael ei nodi yn y cwestiwn ond mae'n cael ei ddangos yn y daeirau, mae gennym ni ongl yn fan hyn 32 gradd. Na mae'r ongl yma rhwng cord a tangiad. A mae gennym ni theorem cylch sydd yn deitha ni fod ongl rhwng cord a tangiad yn hafal i'r ongl yn y segment eiledol. Nawr fan hyn, mae'r cord yma yn ffurfio'r segment fach yma fan hyn, lle mae gennym ni'r ongl 32 gradd yn ymddangos. Y segment eiledol ydy y segment fawr yn fan hyn. Ac mae unrhyw ongl yn y segment eiledol yma yn gorfod bod yn hafal i 32 gradd. Wel, dyma ni un ongl yn y segment eiledol. Cychwyn yn D, mynd i gylch yn y cylch yn A, ac i lawr yn mynd i C, mae'r ongl yma, sy'n ei farcio fel hyn, yn gorfod bod yn hafal i 32 gradd. Felly, efallai ni'n nodi hwnna yn y cwestiwn yn fan hyn, mae'r ongl D i A i C yn hafal i 32 gradd. Dydy'r cwestiwn yma ddim yn gofyn am reswm, pe bai o wedi sy'n ei sgwennu fan hyn, oherwydd mae'r ongl rhwng cord a tangiad yn hafal i'r ongl yn y segment eiledol. Na beth arall sy'n gynnu ni i ystyried yn y cwestiwn yma? Wel, mae O i C yn radius i'r cylch. Mae hwnna'n cyfarfod y tangiad yn y pwynt C. A dyn ni'n gwybod fod y tangiad a radius yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Felly fyddai farcio fan hyn ongl sgwâr i fewn. Ar ben hyn, mae gennym ni linellau paralel yn y cwestiwn yma. Mae'r tangiad yn barolel i'r llinell OB. Ac felly, beth sy'n gennym ni yn fan hyn, os ei ddangos efo'n meirio fan hyn, ydy ongla mewnol. Mae ongla mewnol yn adio fyny i 180 gradd. Ac felly, mae'r rhaid fod yr ongl BOC yn y canol yn cael ei reid drwy gychwyn efo 180 gradd, a tynnu ffwrdd o'r ongl arall, yn fan hyn, wel, dyn ni'n gwybod bod hwnna'n barod yn 90 gradd, ac felly mae BOC hefyd yn gorfod bod yn ongl sgwâr yn 90 gradd. Felly ni'n farcio hwnna i fewn yn fan hyn. Nesaf, mae gen i theorem cylch, sydd yn deud fod yr ongl yng nghanol cylch, COB, yn ddwbl ongl ar y cylchyn. A mae gen i ongl ar y cylchyn yn fan hyn, CAB. Ac felly, fyddai gyfrifo ongl CAB nesaf. Mae ongl CAB mynd i fod yn yr ongl yn y canol y cylch, sydd yn 90 gradd, a haneri hwnna, rhannu efo 2, mae hynna'n 45 gradd. Ac felly, fyddai farcio'r ongl yma yn y top fel ongl 45 gradd. Wel nawr, mae gennym fi pob dim dwi angen i ffeindio'r ongl mae'r cwestiwn wedi gofyn amdan, DAB. Mae'r ongl DAB i gyd yn cael ei ffurfio drwy'r ongl 32 gradd nes i ffeindio gynt, adio'r ongl 45 gradd dwi'n newydd ei ffeindio. Ac felly, os ydym ni'n nodyn o'r dill y fan hyn, mae'r ongl DAB yn cael ei gyfrifo drwy gychwyn efo 32 gradd, a
ac adio'r 45 grad ymlaen, ond mae 25 yn 7, 34 hefyd yn 7, ac felly 77 grad yw maint ongl D a B. Un cwestiwn arall i orffan. Yn y cwestiwn yma, dyn ni'n cael sector o gylch A o B, a mae gennym ni linell o P sydd yn perpendicular i llinell arall A B. Dyn ni'n cael ychydig o hydoedd, mae'r pellter o A i B yn 20.8 cm, a mae'r pellter bach mae fy nhyn o M i P yn 1.5 cm. Y dasg yw i ffeindio radius y cylch yma. Nawr yn y cwestiwn yma, dyn ni eisiau defnyddio y theorem cylch sydd yn deithio ni bod perpendicular o'r canol i gord yn hanneru'r cord. A dyna sy'n gynnu ni fy'n hyn, mae'r llinell sydd yn mynd o O i M yn cyfarfod y cord A, B a'r ongl sgwâr. Mae'n cael ei farcio fy'n hyn. Ac felly, yr effaith mae hynna'n ei gael ydy hanneru y cord. Felly, mae'r pellter o A i M yn gorfod bod yn hafal i'r pellter o M i B. A gan fod y cwestiwn yn deithio ni fod y cord i gyd o A i B yn 20.8 cm, os fi'n hanneru hynna i gael 10.4, mae haid fod A i M yn 10.4 cm ac hefyd M i B yn 10.4 cm. Y hyd arall fyddai labelu yn y diagram yma ydy M i P sydd yn 1.5 cm. Nawr, y dasg yn y cwestiwn yma ydy ffeindio radius y cylch. Na mae yna dri radius dyn ni'n gallu ffeindio yn y diagram. Mae yna radius yn mynd o'r canol i'r pwynt A, neu ddefnyddio R am radius i ddynodi hynna. Mae yna radius arall fan hyn yn mynd o O i B, so R am radius arall. A hefyd mae yna radius yn mynd o O i P. Felly mae'r hyd yma i gyd yn R, ac felly mae'r darn o O i M yn fan yma, wel, wedi gyfrifo hwnna drwy gychwyn efo'r radius cyflawn R, a tynnu ffwrdd yr 1.5 yn fan hyn. Felly R tynnu 1.5 cm yw O i M. Nawr, mae'r diagram yma reit brysur yn awr, so be na'i wneud ydy ar y llinella fan hyn, mae lunio diagram y bach cliriach just yn canolbwyntio ar y triangl O M B yma fan hyn. Felly, llunio triangl fach fan hyn i ddarlunio'r sefyllfa. Felly, be dwi'n ganolbwyntio yn efo ydy O canol y cylch M, wedyn B ar gylch yn y cylch fan hyn. Dwi'n gwybod fod o'n triangl ongl sgwâr, felly fydde reid ongl sgwâr i fewn y fan yna. Dwi wedi labelu y radius O i B efo'r llythyren R. Dwi'n gwybod fod sail y triangl yma 10.4 cm wedi defnyddio'r theorem cylch, a wedyn uchder y triangl wedi cychwyn efo'r radius a tynnu i ffwrdd 1.5 cm. Wel, o hyn allan, cwestiwn theorem Pythagoras ydy hwn. Dyna dwi am ddefnyddio i ffeindio hyd yr radius R yma. Felly, mae theorem Pythagoras yn nodi fod yr hypotenuse wedi sgwario, yr OB yma dwi sgwario fan hyn, felly dwi nodi hwnna fel R di sgwario, mae'r hypotenuse di sgwario yn hafel i swm sgwariau y ddwy ochr arall. Felly fan hyn, un ochr arall ydy 10.4, sgwario hwnna, a gadw ymlaen, mae'r hyd yma, wedi yn ofalus fan hyn, dwi angen sgwini yr hyd i gyd, R tynnu 1.5, wedi cael ei sgwario. Nawr, gwneud bach o gyfrifiadau fan hyn, na i ddefnyddio cyfrifiannell i weithio allan 10.4 wedi sgwario efallai. 10.4 wedi sgwario yn tre allan i fod yn 108.16. A wedyn, bach yn ofalus yn hyn, R tynnu 1.5 wedi sgwario, felly mae gennym ni R tynnu 1.5, llios efo R tynnu 1.5. A na i ddefnyddio yr acronym CAMO yn awr i liosi allan y gromfach ddwbl yma. Felly cyntaf, R llios i R yn R di sgwario, a llanol, R llios i minus 1.5 yn minus 1.5 R, mewnol, minus 1.5 llios i R yn minus 1.5 arall, ac yna minus 1.5 llios i minus 1.5, wel, negatif llios i negatif yn bositif, wedyn ei ddefnyddio'r cyfrifiannell i wneud yr 1.5 di sgwario yma, mae hynny'n rhoi 2.25 i wasgu fewn y fan hyn. Bach o daclusa fyny yn awr, ar ochr dde, mae gennym fi y 2.25 a'r 108.16, so na'i adio hyn at ei gilydd. Mae hynna'n rhaid cyfanswm 110.41 iddi fi. Mae gennym fi R di sgwario. A wedyn os dwi'n cychwyn o minus 1.5 R ac yn tynnu 1.5 R arall, dwi lawr i minus 3 R.
Nawr nesaf fy nyn yn awr, I symleiddio'r hafaled yma, fydda I dynnu ffwrdd er ddisgwario bob ochr. Felly os dwi'n tynnu ffwrdd er ddisgwario'r ochr chwith, os ydy ddim byd ar ôl, os dwi'n tynnu ffwrdd er ddisgwario'r ochr dde, 110.41 tynnu 3R sydd ar ôl. Wedyn, na'i adio 3R I bob ochr yr hafaliad, adio fy'r ochr chwith, 3R sy'n gynnu fi, a wedyn adio fy'r ochr dde, cwbwsgyn fi ar ôl wedyn ydy 110.41. Mae hwn yn y hafaliad eitha syml I ddatrys I gael yr adiws, ydy gychwyn efo'r 110.41 yna, a'i rannu fo fewn yn 3, eto na'i ddefnyddio y cyfrifiannau I wneud yna, mae gynnu fi'r 110.41 digwydd bod, ar gof y cyfrifiannau, felly rannu fo 3, beth sy'n gynnu ni ydy 36.8 dim a wedyn 3 yn ailadrodd, centimetr. Ydy'r cwestiwn yn gofyn I ni dal rynnu mewn rhyw ffordd benodol, nac ydy, felly efallai sy'n gallu gadael hwnna fel mae o, neu os dwi isio sy'n gallu rwan tal grynu'r atab I ddau le degol. Cyfle nawr iddych chi roi cynnig ar gwestiwn theoremau cylchoedd haen uwch. Ceisiwch ddarganfod yr onglau coll ar y diagram sydd nawr ar y sgrin. Unwaith iddych chi, ffeindiwch atebion chi, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael eu dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.